Di kini ko den caliak perkembangan ang. Baa ang mode jadi karyawan Pak RT tu, kalau lai rancak ang kan takumpua pitih. Bisa ang tiru den sabagai yang viral di kampuang ko. Manuntuik ilmu ang sabagai S2 pareman. Bisa ang di mode itu ang tiru aden. Itu makasuik den, cuman den caliak dulu, baa model ang berattitude baik ndak ang sabagai karyawan Pak RT tadi. Ayolah, den danga kecek Om Jin kini ko. Tapi den nio jadi preman, Om Jin. Jan pareman-pareman tu juo ang bahas. Ang ikuikan sajo kecek den, jadi karyawan yang elok di tampek Pak RT, takumpua pitih, sakolah lah ang untuak manjadi pareman sabananyo. Iyo, den ingin S2 lo, den Om Jin mah. Iyo, itu mako kecek den, ang turuikan kecek den. Okelah. Den antan ang ka tampek Pak RT ya. Deh, deh, deh. Okelah. Assalamualaikum. Pak RT. Ah, ko Pak RT ah. Lai masih buka lowongan kan? Ah, kito bawa ko adiak-adiak di kampuang.